Хулара кашни кӗтесре тенӗ пекех реклама щичӗ вырнаҫнӑн туйӑнать. Тӗрӗссипе вара вӗсем мӗн калӑпӑшлӑ тата ӑҫта пулмаллине хула администрацийӗ тӗрӗслесе тӑрать. Пурӗ Шупашкарта реклама щичӗсем вырнаҫтарма 550 вырӑн уйӑрнӑ. Вӗсене аукцион урлӑ сутаҫҫӗ. Нумаях пулмасть пилӗк конкурс иртнӗ. 120 вырӑна выляттарнӑ. Щита пилӗк ҫуллӑха арендӑна параҫҫӗ. Ҫакӑншӑн хула бюджетне уйӑхсерен укҫа тӳлесе тӑмалла. Ҫак вӑхӑт иртсен каллех аукцион ирттереҫҫӗ. Кӑҫал реклама щичӗсенчен бюджета 30 миллион тенкӗ кӗрессе кӗтеҫҫӗ. Ку пӗлтӗрхинчен икӗ хут ытларах. Рекламӑшӑн вӑхӑтра тӳлеменнисемпе ҫине тӑрса ӗҫлесшӗн. Кивҫене суд приставӗсем урлӑ шыраса илӗҫ.